Kita akan bersama dengan seorang pencipta konten eksekutif media. Siapa tidak kenal jika ada minat dengan content creators di negara Brunei Darussalam ini, pasti ada kenal dengan nama Fasting Bro. Ataupun kalau ada ingin mengetahui, nama sebenar beliau adalah Hadi Al-Hafiz. Ya. Nampaknya ni cukup kenal dengan beliau, ya. Kerana saya memang minat dengan content creations, konten yang berada di negara Brunei Darussalam, local content. Begitu. Jadi kalau kita ingin mengenali beliau juga, pada pagi ini kita bawakan ke studio Rampai Pagi, ya, Hani, ya. Baik, segera saja kita perkenalkan. Silakan, Hani. Kita bersama dengan Hadi Al-Hafiz. Assalamualaikum, Hadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar, Hadi? Alhamdulillah. Apa kabar Muslim? Alhamdulillah, kami dua sehat walafiat. Ya, terima kasih Rampai Pagi ingin mengucapkan pada Hadi, ya, kerana berkesudian hadir ke studio Rampai Pagi dan untuk diwawancara bersama kita pada pagi ini. Baik, untuk soalan pertama, tanpa melengahkan waktu. Silakan ladies first. Ladies first. Baik, sebenarnya kita ingin mengetahui menerusi package program mengenai dengan dunia podcast perjalanan Hadi. Seterusnya sebenarnya ingin juga mengetahui mengenai dengan konten-konten yang telah pun Hadi hasilkan. Bukan sahaja podcast, walaupun kita ini telah pun memfokuskan kepada podcast, tetapi konten Hadi berpelbagai format. Di antaranya sebenarnya saya mula mengenali menerusi Good Company on Wheels. Jadi dua orang berada dalam kereta dan mereka bersembang-sembang sambil menuju ke satu tempat. Macam satu acting, satu adegan drama lah contohnya. Tetapi bukan drama. Bukan drama. Tetapi itulah reality show. Jadi mungkin ingin mengetahui apakah antara format konten yang paling mencabar dan mungkin paling senang buat Hadi. So paling mencabar dan paling senang. Alhamdulillah paling senang is now podcast. Pasal everything semuanya dalam studio saja. Jadi press record sajalah. Tapi kalau yang paling mencabar variety show lah, which is alhamdulillah yang musim kedua Hero boleh ditonton di RTV Go. So variety show ni reality show juga, tapi orang banyak moving parts, banyak technical difficulties. Tapi alhamdulillah we managed to buat 3 episod and boleh ditonton di RTV Go. Terus promote lah. Jadi sebenarnya bukan sahaja di laman YouTube. Jadi antara konten yang telah pun Hadi hasilkan ada boleh dapati di RTV Go, iaitu Hero, yang berkonsepkan reality show, game show. Game show reality. Jadi mungkin boleh diceritakan perbezaan dengan podcasting itu dan apakah antara cabarannya apabila filming satu reality show ini? Okey, jadi kalau filming reality show, kebanyakan kan kalau di Brunei production house ni dorang bukan satu big group, bukan satu big company. Usually macam ada 2-3 orang kepalanya. Kemudian yang lain itu kami ambil freelance untuk mengembangkan peluang lah orang-orang tempatan kita ni kan. Jadi pasal terlampau banyak orang itu, jadi start tu payah terjuakan mengontrol schedule seorang-seorang. Mungkin masa Hero tu COVID second wave. Jadi gelombang kedua, ya. Jadi cabarannya itulah payahkan mengarrange everything itu. Kemudian itu baru crew side, belum lagi talent side lah. Jadi I think the most challenge lah masa pada itu was COVID itulah. Tapi mungkin kalau bukan COVID pun scheduling apa tu mungkin ketani di Brunei satu masalah pasal unfortunately masa ni content creation ni masih lagi orang belum lagi full time kerja lah. Barunya orang side hustle. Jadi mungkin kalau di tempat lain ataupun di masa akan datang sudah content creation jadi full time, mungkin alhamdulillah lebih senang lagi lah. Lebih memudahkan lagi lah, ya. Baik, okey, jika Hadi telah pun menyatakan masalah-masalah dalam proses untuk pembuatannya itu dan ini kan, kita ingin juga mengetahui, jadi apakah antara langkah-langkah Hadi untuk biasanya Hadi ambil bagi penyelidikan ataupun menghasilkan strategi konten ini, mungkin dapat dikongsikan bersama. Jadi yang paling awal sekali konten ni mesti ada story lah, mesti ada cerita. So kalau drama ada storyboard, film dan juga drama, ya. Same thing with
reality. Same thing with podcast juga. Yeah. Walaupun podcast itu orang perbualan antara dua orang. Perlu ada perlu ada macam apa orang ni buat. Kalender macam payah ketanikan menarik viewers untuk melihat lah. Jadi first is mesti ada story. Saat ini dapat Tani saksikan ini sedang apa ni ada dalam proses apa ni? Ni prepping ni. Orang my crew memprep lah. Jadi ni antara persediaan yang dilakukan dalam apa jua konten yang dihasilkan. Jadi walaupun ia dari spontan, tapi sebenarnya ada beberapa perancangan yang lazimnya Hadi lakukan. Jadi dalam membuat konten itu bagaimana mengetahui it's good content and apa antara success criteria bagi Hadi. Kerana kita ni mengetahui kalau YouTuber ni data analytics dan sebagainya. Jadi mungkin Hadi boleh menghuraikan apa yang menarik sekali. Yang paling senang kalau konten itu kita ni buka telefon, kita ni buka YouTube, siapa saja ternampak konten itu ia boleh tekan, that's a good content sudah. Kalau mungkin ada dua lah. Satu, hal ehwal semasa. Dua, really good story lah. Hal ehwal semasa seperti yang kita ni tahu, recently ada content creator dari Emirati, Dubai, datang ke Brunei. Jadi, siapa membuat konten pasal si Khalid, mungkin semua orang akan menakan lah. Jadi, yang kedua is story. Back to original lah. Story itu mesti menghasilkan curiosity. Macam, I have to watch this. Mungkin kalau ia indah menekan tema tu, sudah ia masa akan datang, teringatnya balik. Dicarinya video tu. Itu dah good content lah. Kalau menurut Hadi sendiri, secara peribadi, Claire, saat ataupun momen kita pada saat ini, apa yang terlintas di fikiran Hadi kalau saat ini menjadi konten bagi Hadi? Saya dan juga Hani. Sebagai contoh untuk idea ataupun mungkin bagaimana dijadikan story ataupun klik story something apa yang boleh dapat dicurahkan mungkin sebagai konten yang berharga. Okey, coba mungkin kali again yang mesti ada curious satu kan. Jadi mungkin kenapa merah? Kenapa hari ini merah? Kalau menurut Hadi, kenapa kami pakai merah? Jadi mungkin arah thumbnailnya tu akan dibagi gambaran yang macam apa misterinya. Jadi orang pun apa ni kenapa merah? Ya, mungkin cuma tu. Tapi to answer your question, mungkin tak tahu kenapa. Sebab kemarin apa tu kebetulan Hari Jantung Sedunia. Hari Jantung Sedunia. Masya-Allah. Jadi pada hari ini di Bandar Kuching juga Kementerian Kesihatan mengalu-alukan untuk siapa yang berkunjung ke Bandar Kuching mengenakan pakaian berwarna merah. Jadi Hani terfikir untuk tag saya esok Bang Is okey pakai warna merah. Merah atau pink katanya. Saya pilih merah. Jadi itulah curiosity yang mungkin boleh ditweak untuk menjadikan ia satu konten. Jadi hal ehwal semasa dan juga story dan curiosity antara perkara-perkara yang penting. Jadi mungkin juga boleh diketahui ni Hadi, bagaimana Hadi memastikan konten yang Hadi hasilkan itu sentiasa relevan dan dapat diterima oleh orang ramai. Malangnya tu takes a lot of guesswork lah. Especially now social media makin terbuka sudah. Jadi first and foremost kalau saya personally asalkan konten itu menyampaikan message yang saya sampaikan. For me personally itu sudah berjaya lah. Jadi walaupun tidak kena terima oleh orang, tapi kalau bercakap mengenai umum, mungkin kalau orang bercakap pasal konten itu macam orang terharu, orang di mana-mana orang kita ni mendengar orang bercakap. Kemudian kalau orang macam saya ni kadang-kadang di luar ada je orang mengagak konten yang pasalan itu really change my life apa. That's the adalah cuma itulah kita ni akan tahu sama ada konten itu sukses atau tidak. Selain daripada views lah tu kalau views itu yang nampak. Kalau yang dia nampak cuma itulah impact orang ramai di belakang tabir lah cuma tu. Kemudian Hadi dalam apapun yang kita ni laksanakan, pastinya Hadi tidak akan melakukannya separuh jalan. Jadi untuk perancangan Hadi, supaya konten tersebut ataupun apa sahaja yang dihasilkan akan dapat bertahan untuk selama-lamanya.
Pandangan you macam mana? I think kalau konten itu ataupun perisiannya, message-nya mendalam, boleh mengubah kehidupan orang, boleh membagi inspirasi, boleh membuat orang ketawa. Jadi mungkin barang itu akan di-share-sharekan anulah, walaupun macam 50 tahun akan datang, pasti orang akan melihat balik tetap konten mengikutinya. Tetap mengikutinya. Yeah. Jadi back to the initial tadi, story itu mesti ada impact yang kuat lah. Nanti kita bekerjasama ya. Boleh. InsyaAllah. Boleh. Bercakap tentang kerjasama ini Hadi, baru-baru ini Hadi pun telah pun mengatakan sebentar tadi, telah pun datang seorang content creator yang diketahui dan amat terkenal, juga, Khaled Al-Amiri. Jadi mungkin Hadi boleh mengongsikan apa antara pengalaman Hadi apabila dapat berkolaborasi bersama dengan pencipta-pencipta konten yang dari negara lain. Okey, ini secretnya. Kalau si Khaled Al-Amiri, dia punya audiensnya besar benar. Kalau dikumpulkan semua, Indah silap mendengar hari itu 20 lebih juta dia punya audiensnya. Jadi that is a big number lah. Yang penting is personality, leadership itulah. Jadi walaupun ia sebagai face, ia involved in every decision making, in every process ia involved. And ia bagi orang-orangnya freedom je untuk meluahkan orang punya kreatif opinion apa. Dan yang penting kalau ketani masa ni baru-baru start seorang, pelan-pelan cari kawan lah, cari dangan untuk partner menolong. Lah, ya. Pasal the bigger it gets, the banyak kerja ketani kan. Jadi kadang-kadang ketani seorang lupa buat ni, yang penting ada seorang orang Brunei menapa. Menyapa. Dah apa belajar. Belajar. Yang menyapa. Jadi itulah gunanya berdangan-dangan itu. Jadi itulah juga contohnya apabila seorang buat kesalahan, yang lain pun dapat ikut membetulkan dan ikut menyapa dan menghasilkan satu konten yang hasilnya begitu menakjubkan dan begitu menarik. Jadi antara kata kunci yang dapat kita pelajari daripada Hadi sebentar tadi, kolaborasi, community bersama dengan creators, content creators, dan pastinya juga dengan curiosity. Jadi sebelum tapi sayang sekali, waktu kita amat terhad. Banyak yang ingin kita ditanyakan pada Hadi ni, cuma kita ada masa kurang daripada 1 minit Hadi. Apa yang dapat dikongsikan bersama dengan penonton kita? Jangan fikir banyak lah, jangan overthink. Jangan ragu-ragu. Jangan ragu-ragu. Pasal kalau kita ni dah membuat, kita ni dah akan tahu. Betul. Kalau kita ni ada drawing board saja, mikirkan apa, kita ni dah akan tahu. Jadi buat saja. Buat dalam Ani mengambillah sedikit daripada creator Mr. Beast. Buat saja banyak-banyak video, mungkin dalam 100 video. Video ke 101 sekarang baru tak kita ni lihat. Analyze mana yang boleh kita ni improve. Ya. Dan yang paling penting, cabaran itu kita ni atasi ia, dan pastinya dalam kita ni menghasilkan sesuatu yang baik itu tetap ada cabaran yang harus kita ni atasi. Terima kasih kepada Hadi telah pun mengongsikan antara pengalaman dan juga tips, dan insyaAllah kita ni akan bersua lagi. Assalamualaikum Hadi. Waalaikumsalam.